Та Завьялысь Садовой ульча. Ог люкетсэ кылем арын тупатъязы, нош та интыез туэлы кылиз. Кышкыттэм но ӟечлыко автомобиль сюресъёс йӧскалык ӵектослы луыса, Завьялын кӧня ке ульчаос тупатъяськозы: Садовой сяна Чкалов, Октябрьской но Прудовой. Торгъёс ортчытэмын, подрядчикъёс юнматэмын. Ужъёс матысь нуналъёсы кутскыны кулэ. Но та ульчаосын гинэ Завьялын сюлмаськон уг быры. Ёрос центрын сюресъёс шӧдскымон быремын. Сюресъёс лэсьтэмын ай колхоз «Россия» вал, а машинаос ӧй вал ук. И югдур луиз ещё, куке объездной сюресэз лэсьтӥзы, вань транзит, транспорт потӥз Завьялово пыртӥ. Вань сюресэз продавили. Обещали вал лэсьтом, что восстановим, но вунэтӥзы. Кышкыттэм но ӟечлыко автомобиль сюресъёс йӧскалык ӵектос сюрес вылын мынон-ветлонэз могӟетъёстэк карон, бырон учыръёсты кулэстон понна быдэсъяське. Нимысьтыз саклык улосвыл но муниципал сюресъёслы. Озьы Александр Бречалов тодэ вайытӥз: 2020-тӥ арын федерал но элькун коньдэтъёсысь 1 миллиард 300 миллион манет уксё чакламын, нош со 112 иськем сюресъёс. Ӵектос улсын быдэстоно ужъёс элькунамы кутскизы ини. Кылсярысь, оштолэзь шорын мытэмын Эгра — Красногорск сюресэз лэсьтон. Калык пӧлын юанъёс вӧлмо: пандемилы луыса экономика лябӟе, со муген ик ужъёс уз аналмы-а? Александр Бречалов верамъя, шаерамы улонэ пыӵась вань йӧскалык ӵектосъёсъя пуктэм ужпумъёс быдэстэмын луозы. В республике реализуется 12 национальных проектов, и в их составе, в их ключе 50 региональных проектов. У нас уже заключено 48 соглашений о реализации этих проектов и 40 финансовых соглашений. Бюджет по-прежнему достаточно большой, беспрецедентный на 2020 год. 16 миллиардов 720 миллионов рублей. Александр Бречалов верамъя, одӥг проектъя но бюджет кулэстэмын ӧвӧл. Озьы бере, вань чаклам ужъёс быдэстӥськозы. Сюресъёс но лэсьтом, юртъёс но пуктом, оборудование но, техника но басьтом, шуиз Элькун тӧро. Светлана Добрякова, «Иворъёс».